Syalom ras mejuah-juah man banta kerina serayan Tuhan i ja pa pe kita ringan, secara khususna Klasis Kuala Langkat. Gundari seh ka me kita masuki sermon PJJ-ta, Minggu tanggal 23 seh tanggal 29 Mei 2021. Sope langa sibenaken sermonta enda, mari sipebulat ukurta, radu ras kita ertoto. Ertoto kita. Bujur Tuhan, bujur Bapa, i ja bas pengarak-ngarakNdu Tuhan, banci kami ngadaken acara sermon kami enda walaupun secara online, Tuhan. Tuhan, bas paksa si enda, nusurlah Kesah Si BadiaNdu ku bas pusuh perukuren kami sekalak-sekalak, segelah kai si ipelajari kami bas wari sesendah enda, Bapa, banci kari ipeseh kami man kerina perpulungen kami i ja pa pe kami ringan, ras banci enda jadi pengetahuan si mbaru man kami guna kami ngelanjutken pelayanen kami, Tuhan. Tuhan, isehken kami pertoton kami enda ku bas tanNdu saja, Kam kapken si hadir man i tengah-tengah pusuh perukuren kami, ras Kam kapken si ngarak-ngarak ras si masu-masu kami, i bas kami ndalani kegeluhen kami ras i bas kerina pelayanen si nilakoken kami. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Bahan ogenta bas minggu enda ibuat i bas kitab Roma bindu 12, ayatna si keempatken seh asa si pewaluhken. Bagenda nina isina, "I bas kulanta si sada enda melala ringringna, janah kerina ringring e lit gunana. Bage pe, amin nterem gia kita, tapi sada kula kap kita i bas persadanta ras Kristus. Janah kita ipersada kerina bagi ringring i bas sada kula. E maka sipergunakenlah kengasupenta si pelain-lain e, si enggo ibereken Dibatanta man banta rikutken lias ateNa. Adi man banta ibereken Dibata kengasupen ernubuat, silakokenlah e sue ras ajaren kiniteken. Adi man banta ibereken Dibata kengasupen guna nampati kalak, sisampatilah ia. Adi man banta ibereken Dibata kengasupen ngajar, ngajarlah kita. Adi man banta ibereken Dibata kengasupen petetap ukur kalak, silakokenlah e. Kalak si ngasup mere man kalak si deban harus iberekenna e alu ukur menahang. Kalak si lit kengasupenna jadi pemimpin harus ia tutus erdahin. Kalak si ngasup ncidahken perkuah ate man kalak si deban harus ibahanna e alu ukur meriah." Janah temata bas minggu PJJ-ta enda sekali enda, e me kap kerina ringring lit gunana. Ras tema enda ibereken man banta kerina guna untuk kita mperingeti kerna wari Pentakosta, ntah pe merayaken kerna nusurna Kesah Si Badia. Kitab Roma enda itulis Paulus nandangi perpulungen i bas Roma. Janah kitab Roma enda ibagi ia ku bas dua bagin. Adina siperdiateken i bas bindu 1 seh bindu si ke-11, i je Paulus e memusatken perhatianna tentang doktrin ntah pe ajaren kerna gereja. E maka, ibenaken ia i bas bindu si 12-ken, Paulus e menjelasken kerna uga seharusna kita nggeluh selaku pengikut Kristus. Uga kita ncibalken kegeluhenta selaku kita enggo jadi kula Dibata, selaku kita enggo jadi kula Kristus. Janah adi kita enggo ikataken kita enda masuk jadi kula Dibata, tentu kita enda harus siap mpersembahken kerina kegeluhenta jadi persembahen si benar, jadi persembahen si nggeluh nandangi Kristus. Janah adina kita enggo ikataken mpersembahken kegeluhenta jadi persembahen si nggeluh, maka kita pe harus jadi seorang yang mau bertumbuh, harus jadi seorang yang mau berubah. Janah i bas pertumbuhenta enda pe, kita harus bertumbuh menjadi seimbang. Ula la seimbang. Misalken la seimbang ninta bagenda. Kita kerina sada gereja, sada perpulungen enda, enggo ikataken kita kerina nggeluh bas kula Kristus. Tapi i bas pertumbuhenta bas kula Kristus enda, kita la seimbang. Kita hanya menonjolkan dirita, kita hanya menunjukkan talenta, ntahna pe bakat si enggo ibereken Kristus man kita. Janah talenta ntah pe bakat si enggo lit i bas kita enda la sipergunaken ku hal-hal si mehuli, tapi bakat si lit i bas kita, em si mbabai kita jadi kita mengajang rukur. Em si mbabai kita jadi kita merendahken kalak si la lit bakatna bage si lit bakat si i bas kita. Janah lit i bas piga-piga gereja, adi iperdiateken kami, i bas piga-piga gereja enda, adina setiap kegiatan gereja ntah pe setiap aktivitas gereja, ia sekalak jadi si latih. Hanya dia yang berperan penting dalam setiap kegiatan itu. Siban contohna, adi kita erminggu bas wari Minggu, ia serayan Tuhan, ia kam si jadi pemusik, ia kam si jadi song leader, ia kam si jadi pengkhotbah, ia kam si jadi guru sekolah minggu. E makana ntah bas kegiatan-kegiatan kategorial si deban, i bas PJJ, Moria ntah Mamre, ia kerina si merangkap i bas kerina kegiatan enda. Ntah pe, mon-mon rusur kang kita ngelakuken kegiatan acara gereja, erdakan ningen ia kang si masuk ku dapur. E maka kerina perpulungen e, asal enggo je ia, enggo mehangke muat bagin. Sebab engkai? Sebab bas ukur perukuren e, adi enggo nge ia je, enggo ratur kari kerina dahin e. Jadi lanai bo perlu kami je ate perpulungen e. Janah adi siukur-ukuri, banci nge kari ikataken pertumbuhen si bage, gereja si bage ikataken jadi gereja si nggeluh? Sue ras tata gerejanta, gereja GBKP, tahun 2015 seh asa 2025. I bas Tata Laksana bab 1 pasal 1, kerna indikator umum wujud GBKP yang ideal, ikatakenna i bas poin 1, warga gereja adalah subjek dalam kehidupan bergereja, nina. Warga gereja adalah subjek dalam kehidupan bergereja. Adi ikataken gereja, enda labo gedungna, bali bagi lagu sekolah minggu, "Gereja bukanlah gedungnya," nina. E maka gereja enda e me kap kita kerina, kita kerina si pulung i bas gereja enda, kita kerina si tek nandangi Dibata. E maka, adi ikataken pertumbuhen gereja nina, labo pertumbuhen gereja uga siban gelah bangunen gerejata ergalangna, uga siban gelah bangunen gerejata erjilaina, tapi pertumbuhen gereja nina enda e me kap uga da sibahan gelah pertumbuhen kinitekenta e ertumbuhna. Uga siban gelahna kita betul-betul meyakini dan merasakan bahwa kita nggeluh selaku kula Kristus. Bage bas bacaan, bas bahan ogenta ndai, i jenda ikatakenna lit piga-piga kerna talenta ntah pe karunia si ibereken Dibata man kita kerina manusia. Adi si iperdiateken ndai, si pertama ikatakenna lit kengasupen ernubuat. Janah adi ikataken kengasupen ernubuat, enda labo terjeng kita meteh kerna kai si mehuli ras kai si la mehuli. Labo terjeng kita ngeteh kai si harus ilakoken, kai si patut ilakoken, ntah ras si la patut ilakoken. Tapi ikataken ia kengasupen ernubuat, i je sicidahken bahwa kita mampu menunjukkan bahwa kita seorang Kristen yang betul-betul sudah memiliki keyakinan, yang bisa melaksanakan apa yang selama ini sudah kita pelajari di dalam kehidupan kita, apa yang sudah kita dengar dalam selama kita bergereja ataupun beribadah. Uga kita nuduhken perkatanta, perbuatenta, ras perukurenta enda teluna sendalanen. Sebab adina beda kada ia, kai ninta adina kita bage nuriken kerna Berita Si Meriah man kalak, sikataken si mehuli-mehulina, la banci kita erjudi, ula kita nangko ras si debanna ninta, tapi kita pe ngelakuken e denga, e labo banci ikataken kita enda nggeluh i bas kula Kristus. Tapi harus ia teluna sendalanen, mehuli siban man kalak, mehuli siajari kalak guna ngelakuken perbahanen si mehuli, maka jadi contohna harus leben kita ngelakuken perbuatan si mehuli enda. E maka, lit ka ikataken ndai kerna kengasupen guna nampati. Kengasupen guna ngajar, mari mengajar nina. Kengasupen guna petetap ukur kalak. Maka kengasupen mere ntahna pe berbagi man kalak si deban. Mon-mon i bas kengasupen mere ntah pe berbagi man kalak si deban, i jenda enggo sisalahgunaken. Terkadang kita sengaja mere gelah iidah kerina kalak, gelah ieteh kalak kita mehuli. Em erbansa kita jadi sekalak si meganjang ukur. Em erbansa kita jadi sekalak si sombong. Si nggit mon-mon kita enggo njengkali kalak, ban bas penganggapenta, aku enda sekalak si rajin mere, sedangken kena la beluh bagi aku e ateta. Tapi la sisadari, enda enggo merupaken sikap si salah i bas dirinta. E maka i jenda lit ka ikataken kengasupen jadi pemimpin, ras kengasupen cidahken perkuah ate man kalak si deban nina. E makana, i bas kerina kengasupen-kengasupen enda, ia berhubungen enda sada ras si debanna. Janahna, adina kita ateta membangun gereja si nggeluh, membangun pertumbuhan i bas gerejanta, kerina kengasupen-kengasupen enda si lit i bas pribadi kalak si berbeda-beda, e maka harus me sada arihta kerina, sada perukurenta, gelah banci sipersada kerina kengasupen si lit i bas kita enda jadi sada kemulian man Dibata. Adina kita pe la ersada ukur, tentu perubaten nge si reh i bas kita. E maka, i bas bacanta ndai lit ia dua hal si penting si harus kita eteh. E me kap si pertama, e me kap peringeten man banta i bas bahan pengogenta enda, e me kap ula kita meganjang rukur ras ula kita jadi sekalak si sombong. Perban sieteh kita memiliki talenta si berbeda ras kalak, perban sieteh lit talentata si la imiliki kalak, em si ban kita jadi meganjang rukur. Lanai sipergunaken talenta si lit i bas kita enda guna nampati kalak si deban, guna mpermuliaken Tuhan, tapi siban enda jadi sada si spesial bas kita, si erbansa kita jadi meganjang rukur, si erban kita jadi njengkali kalak si deban. Padahal si ate Dibata nandangi kita, uga kita mpergunaken talenta enda jadi berkat man teman-teman sekelilingta. Uga arah talentata enda kita banci terang, banci jadi terang ras garam man bas keluargata, bas perpulungenta, ntahna pe bas teman-temanta bas sekitar rumahta ntah sekitar inganta tading. E maka ndai i bas ayat si empatken ras si peduaken, i bas ayat si peempatken ras si pelimaken katakenna, walaupun kita memiliki talenta yang berbeda, tapi kita kerina enda sada i bas kula Kristus nina. Enggo lit talentata ntah pe karuniata masing-masing, tujunna enda hanya sada, guna untuk mpermuliaken gelar Kristus, ras guna untuk ncidahken bahwa kita enda nggeluh enggo i bas kula Kristus, ras enggo sipersembahken kegeluhenta enda jadi persembahen si nggeluh, si hanya untuk memuliakan nama Tuhan. E maka, si jadi penutup bas sermon PJJ-nta sekali enda, e maka mari sievaluasi man banta. Enggo nge sieteh talenta kai ntah kengasupen kai si lit i bas kita? Adina langa sieteh, bas PJJ-ta sekali enda me waktuna guna kita niksiki kira-kira talenta kai nge si lit i bas kita, janah uga carata ngembangken talenta si lit i bas kita enda, segelah kita betul-betul bisa menjadi garam dan terang bagi semua orang. Enda munca banci si ipeseh kami, ras bujur ras kita ertoto. Bujur Tuhan, bujur Bapa, i ja bas pengarak-ngarakNdu Tuhan, banci kami ndungi kerna sermon kami, sermon PJJ kami i bas minggu enda Tuhan. Tuhan, Kam kapken si ngajari kami, Kam kapken si muka pusuh perukuren kami, segelah kai si ipelajari kami bas wari si sendah enda Bapa, banci pertamana kelebe ilakuken kami bas kegeluhen kami, segelah kami banci jadi teladan ras contoh man teman-teman sekelewet kami Tuhan. Bujur Tuhan, erkelang-kelangken AnakNdu Yesus Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin.